Atención, fuertes lluvias y granizada causó inundaciones y emergencias en Bogotá, Colombia. Durante la tarde de este lunes 1 de abril, un aguacero acompañado de una fuerte granizada y tormenta eléctrica causó estragos en barrios y avenidas, dificultando la movilidad y generando caos vehicular. En algunos sectores hubo granizadas y en otros conductores de motos y carros tuvieron que disminuir su velocidad debido a las inundaciones y el desbordamiento de alcantarillas. Hasta el momento, no hay reporte de heridos o daños tras el fuerte aguacero de la tarde, solo problemas en la movilidad e inundaciones en varias zonas de la capital del país. Seguiremos informando.